Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di nama ngarade hita di turpuk jamita si pasahatota di pertangyangan songoni nang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami yang giat boy mangurupi hita taringot tu jamita di hari minggu ima minggu rogate tanggal 10 Mei 2026 jala turpukta ima sian surat ni apostol Paulus tu Kolose di bindusada ayat sia sahat ro di ayat 14. Amanginang duktakas hujaha hami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di na paradehon jamitata hita. Na perjulu mulu taparrohahon agendata di Huria Kristen Batak Protestan taparrohahon ma di agenda padidion na badia nomor 2 suku-suku ni padita didok beha na olo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diihuton nasida hata ni debata nungabe sikop padidioni pasahaton asidot holong ni rohani debata lai laho manggohi padidioni dipanggil dope muse na mangihut imangolu na Bartulomo ni rohani debata sia jarhon ni natoras tu aka danak di suku-suku na patuluhon muse na olo dohamu marsuru na sida tu gareja dohot tu parguruan ni Huria Protestan asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus dia lusi na olo dohami baru pe di patupa padidion na badia. Jadi hidup lanjutan dari baptisan itu, hidup sesuai dengan firman Tuhan, itu sangat penting. Baptisan itu adalah sebagai fondasi, landasan asidohot holong ni rohani dibata di lehon. Tetapi anugerah itu juga harus melahirkan rasa syukur yang mencintai Tuhan. Namar saur dohot dibata marhite-hite tangiang ida benna ganup sidung di patupa ulauni di pasikop dongse marhite tangiang martangiang mahita. Jadi ngolu naung sahat tu debata ngolu naim baru ikon marparsauran narosudung sedoh debata marhite-hite tangiang pasahaton ngolu naung pinaim barui tu debata asa sahat di ujung na haluaun nagok. Nunga sahat haluaun ni marhite asyot hol ngerani bata di bagasan Yesus Kristus alai kerjakanlah keselamatanmu ulah honot tadi marhite parsauran narosudoh de bata di bagasan tangiang baru gohan nama muse marhite namo nangido muse mengaton parbueni hawanguluan songon ni endeta. Misalnya ta parroha mamuse molo di agenda maka tidak ko kaporsiaupe di nama muka ngulu nai baru dung di pasahat rupani tu nasida naung diboto nasia nadenggan dohot naroa naung di parsiajari nasida hombar tu hatani debata didok dong se olo doho sian nasaroham tu mundal hon salut dosa jala olo doho tujo luanon mangihuton hatani debata. Jadi perlu respon berikutnya setelah awal kehidupan baru. Jadi konteks sisongoni macai rikot taparrohahon di surat ni apostol Paulus tu Huria Kolose ala dinaung sahatu nasida haluaon marhiti Yesus Kristus alai songon naposo nasida rupani songon na ibaru dope di bagasan haporsiaoni masih perlu tuntunan ai olu dope sipata bajar dope nasida haporsion nasida pe masih labil lalu bagaimana melangkah ke depan wado makanguluhon haporsiaoni tuari-ari nengro ido diturpuk toku beri kami di patol has apostol Paulus asa
sitong perdalanan ningoluna sida, dinaung di peop na sida barita nauli taringot tu haluau ni, dinaung di hapor siawnya sida Yesus Kristus, haluau nang sahat tu ganup jolma. Alai dang saya holat di titik awal, ikon melangkah pada titik berikutnya. Tidak bisa berhenti di satu titik saja. Aku percaya, lalu semuanya selesai. Aku percaya memang itu begitu kuat, tetapi butuh langkah-langkah berikutnya, penyerahan diri pada Tuhan. Ido widahami di turpuk tahun diajari Apostol Paulus ruas ni Huria di Kolose laho maka mauliatehon haluau ni di bagasan aka ulaon na denggan, di bagasan ngolu na hombar tulomo ni rohani debata ala nunga macayarga ditubus na sida. Asa unang bingung be tu langkah-langkah berikutnya. Alam misalnya di ayat 10 tulu ay nunga diroro. Jadi di hatabatak diroro artinya itu suatu pekerjaan yang luar biasa. Di ala dang dihanguluani hiak kita di hamateani do alai dunga diroro asi do tolong ni rohani debata balua honsian hamateani tu hanguluani. Jadi dang be sebenarnya bingung manang labil be haporsiau ni laho mangalaka laka berikutnya. Ada kepastian langkah setiap orang percaya ke depan untuk mensyukuri keselamatan. Jadi di turpuk tahun mulu tahu buku tu minggu rogate taida ngolu nem baru nang dipuka marhiti asi dohot holong rohani bata perlu ikon udu tatta doi dohot persauran narosu rap dohot debata di dia dohita marsaur ima marhite tangiang dinama kata hita dohot debata dohot di ngolu na hombar tu lomo ni rohani debata songon hamoliation ni rohata marhite haluaon nang sahat tu hita di bagasan Yesus Kristus. Tong molo tu rogate ngulu namar tangiang naing togi honon iturpuhon ma di pikiran nami asa taingot tok tong hita nong pinay baru di bagasan Yesus Kristus ikon mangulu do di bagasan tangiang ala marhiteido tarida persauran narosu dohot debata. Jadi tangiangi paulihon persaurata dohot debata. Songona Apostel Paulus nama nang nyakon Huria Kolose. Songonido nang hitape manang nyakon dakolan dirita, manang nyakon saluhut ala marhiti tangiangi do hita patol hason saluhut narikot di hita doh narikot di dongata doh narikot di saluhut bangso di portibion aida kolak kita setengah konota jala tangiangi ma songon bukti nyata na mangulu hapor siauta tong di pikiran nami anugerah itu sudah cukup, tetapi tindak lanjut untuk mensyukuri anugerah itu diperlukan dari kita segala perbuatan yang benar di hadapan Tuhan, walau perbuatan benar itu bukan untuk menyelamatkan lagi, tetapi untuk mensyukuri keselamatan itu. Dan dalam hidup setiap hari, perlu setiap orang percaya memiliki hubungan yang intim dalam tanda kutip yang erat dengan Tuhan dalam komunikasi yang intens, yaitu dalam doa. Jadi ketika kita berdoa, kita berkomunikasi dengan Tuhan, menyatakan iman kita, dan dalam kesempatan itu juga kita memohon banyak hal dalam kehidupan kita, juga dalam kehidupan bersama dengan orang lain.